De loft wer ris fleach, mei it mûske heech op 'e rêch, wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? Bysûnder. Bear Boeloe sjongt hjoed it heechste liet, leau 'k. Ik sil elk ris freegje wat se it alder, alderbêste kinne. Dat is leuk, want dan wit ik miskien letter ek wêr't ik bysûnder yn bin. Earst giet er by Wieke oan. Hi, hi Bear Boeloe. Leuk datst hjir even bist. Kinst miskien dalik wol even by myn nije skilderij sjen? Ja? Hoi Wieke, fansels wol. Mar ik soe earst fan dy witte wolle wêr asto no it alder, alderbêst yn bist. Wat kinsto goed, bedoel ik. Laket Wieke dan. Hoe, hoe, hoe bedoelst? Skilderje kin ik fansels hiel goed. Dat kin ik goed. Ja, dêr sit wat yn fansels. En Bear Boeloe rint tefreden troch. Earst even by Sipke sjen. Dan freegje ik him wat hy goed kin. Mar Sipke hat it te drok mei syn kompjûter. Wêr't ik goed yn bin? Ropt er nei bûten. No ja, mei dy kompjûter. Teminsten, as ik net steurd wurd troch dikke bearen dy't witte wolle wêr't ik goed yn bin. Bear Boeloe wit genôch. Tsja, dy Sipke. Wat fynt er der oan, hè? No, no earst mar nei omke Willem. Ha, omke! Seit er as er omke Willem sjocht. Hé, jonge! Ferfeelst dy wat mei dit moaie waar? Freget omke Willem, dy't mei in buske ferve en in kwast dwaande is. Ja, ik sil even de kezinen fervje, snapst? Moai antyk grien. Moai hear, omke. Mar omke, wêr binne jo no it alder, alderbêste yn? Freget Bear Boeloe. He, he, haha, jonge, dat soe ik net witte. Ik kin fan alles wol in bytsje, sjoch. Wat fervje, wat sleutelje, wat omheisterje. Freegje dat mar oan muoike Doet. Mar muoike Doet is even om in boadskip. Dat Bear Boeloe is alwer op syk nei de folgjende kandidaat foar syn fraach. Bisto ek ergens goed yn? Sliepe, bygelyks? No, dan mar oant moarn. En foar aanst lekker sliepe.